Бүгүҥҥэттэн Дьокуускайга үһүс республикатааҕы научнай-практическай конференция саҕаланна. Конференция чэрчитинэн электродистимуляторы кытта үлэҕэ, инфарктаабыт уонна инсуллаабыт дьоҥҥо суһал көмө, сүрэх уонна тымыр араас ыарыытын эмтиир саҥа ньымалар диэн боппуруоска пленарнай мунньах уонна маастар-кылаастар бараллар. Оттон бу киин үлэҕэ киириэҕиттэн Саха сиригэр инфарктаабыт уонна инсуллаабыт дьону эмтээһиҥҥэ, доруобуйаларын чөлүгэр түһэрэргэ лаппа ситиһиилэр баар буолбуттар. Маны таһынан киин Уһук Илин региоҥҥа үлэтинэн биир инники күөҥҥэ сылдьар тэрилтэнэн буолар. Бу конференцияҕа өссө хаамай үчүгэйэ диэн биһи кииммитигэр баар региональный сосудистай центр иккис этапын сайыннараары гынабыт. Ол аата биһи постояннай кардиостимулятордары туруораары гынабыт. Онно кэлэн биһини Москваттан хассын уже үөрэтиэхтээхтэр. Биһи быраастарбыт ону көрөннөр, үөрэнэннэр инфаркт кэнниттэн сүрэхтэрин ритма кэһиллибит дьоҥҥо кардиостимулятор туруоран дьону бэттэх аҕалан үлэлэригэр туһалаах гына, дьонноругар туһалаах гына оҥоруохпутун баҕарабыт.